J'entends l'océan heurter les promontoires. De lunaires clartés blêmissent le ravin, où l'homme perdu, seul, épars, se cherche en vain. Le vent du nord, sonnant dans les frondaisons noires, sur les choses sans forme épand l'effroi divin. Paisibles habitants aux lentes destinées, les grands sapins, pleins d'ombre et d'agrestes senteurs, de leurs sommets aigus couronnent les hauteurs. Leurs branches, sans fléchir, vers le gouffre incliné, tristes, semblent porter d'iniques pesanteurs. Ils n'ont point de ramures aux nids hospitalières, ils ne sont pas fleuris d'oiseaux et de soleil, ils ne sentent jamais rire le jour vermeil, et, peuple enveloppé dans la nuit familière, sur la terre autour d'eux pèse un muet sommeil. La vie, unique bien et part de toute chose, divine volupté des êtres, dons des fleurs, seule source de joie et trésor de douleur, sous leur rigide écorce et cependant enclose, et répand dans leur corps ses secrètes chaleurs. Ils vivent dans la brume et la neige et le givre, sous l'assaut coutumier des orageux hivers. Leurs veines sourdement animent leurs bras verts et suscitent en eux cette gloire de vivre dont le charme puissant exalte l'univers. Pour la fraîcheur du sol d'où leurs pieds blancs s'élèvent, pour les vents glaciales dont les tourbillons sourds font à peine bouger leurs bras épais et lourds, et pour l'air, leur pâture, avec la vive sève, coule dans tout leur sein d'insensibles amours. En souvenir de l'âge où leurs aïeux antiques, d'un givre séculaire étreint rigidement, respiraient les frimas, seuls, sur l'escarpement des glaciers où roulaient des îlots granitiques, l'hiver les réjouit dans l'engourdissement. Mais quand l'air tiédira leurs ténèbres profondes, ils ne sentiront pas leur être ranimé, multiplier sa vie au doux soleil de mai. De divines fleurs d'elles-mêmes fécondes, portant chacune un fruit dans son sein parfumé. Leurs flancs s'épuiseront à former pour les brises ces nuages perdus et de nouveaux encore, en qui s'envoleront leurs esprits blonds trésors, afin qu'en la forêt quelques grappes éprises tressaillent sous un grain de la poussière d'or. Ce fut jadis ainsi que la fleur maternelle les conçut au frisson d'un vent mystérieux. C'est ainsi qu'à leur tour, père laborieux, ils livrent largement à la brise infidèle la vie, immortel don des antiques aïeux. Car l'ancêtre premier dont ils ont reçu l'être, pris sur la terre avare, en des âges lointains, une rude nature, et de mornes destins. Et les sapins, encore semblables à l'ancêtre, éternisent en eux les vieux mondes éteints.